Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран. Цхьа ши де долуша видео кхоьссина, Facebook чохь юй, дӀасакхуьйсуш юй WhatsApp чохь. Оцу видео тӀехь ши саг ву, воккха ву ши саг. Цу шимма торговый центр чохь керла хьайиллина цхьа торговый центр ю. Ёлки йистехь, вист а хуьлий, Европе Ӏаш болу нахе къамел до-кх цара. Снимать деш верг Европера волчух тера ву, тӀаккха цара Европехь болчу нахе, шайн бойуш безачаьрга, шайн гергара саге царниг накъостий хабар тухуш бу-кх уьш просто, хӀун эр дара аша Европера олуш цхьа. Ӏедал ду-кх вайн нохчий олуш. ТӀаккха оцу Устаев Абубакар бохуш ву цхьаъ царех. Иза вист, иза а важа шиъ вист хуьлуш, шиъ котуьртара тара ву, кхо и ву мац суна, иштта йоккхуш верг а котуьртара тара. ТӀаккха цунах хӀун хилли, цунах жоп доьхуш верг Устаевгара, Абубакаригара муьлш буй, ас хӀинца дуьйцур ду шуна, цкъа шуна хӀара видео гойтур ю ас. Хьал мел хуьлуш ю шуна? Салам лол. Ассаламу алайкум. Дала дика делла нах бу-кх шу, кхузахь даций шу Ӏаш. И шадолу дова, и шадолу хӀума, хӀинца и Дала дика делла нах ду шу, кхузахь Ӏаш дац шу, цӀа ма дуьйла кхузара олий къамел до. Цунах ю аьлла хета суна и концерт, и спектакль. Ну, и хӀума хьалаца хӀума ду и. Хьалаца хьал гӀаскхашна мер кӀел дахь. Биргала Котар-Юьртара цхьацца болу наха Москван гӀалахь йолу гӀаскхашна тӀебогӀу беш болчарна выслужиться дан, царна мотт хьакха. И хӀоттийна концерт ю Котар-Юьртан маьждиг чохь, иза ас хӀинца дуьйцур ду шуьга. Кхузахь ахча дегги, я шорта ахча хила деза, я нахаца деза, нана хила деза, схьа хила деза. Шаьш мел Ӏело, цигахь Ӏелаш, Дела даш во. Цо аьлларг шуна ма-хаззара, шаьш цӀа ма дуьйла, шаьш мел Ӏело, цигахь Ӏе, я шорта ахча хила деза элира цо, я нана галаьлла хила еза аьлла. И бохург хӀун бохург ду? Массо а наношна, массо а нохчийн къоман бохуш ма дац и, шена бохуш ма дац и цо, дукха нах ма бу, я шорта ахча хила деза, хьан бакъонаш йолуш, конкурентноспособный волуш, окху нахана юкъахь хьо дӀалела гӀерташ волахь. Я шорта ахча а долуш, таро йолуш хила везаш ву, я иштта нанас кхиъна хила везаш ву. И бохург без моральных и нравственных рамок йолу нана юй, цо кхиъвина хила везаш саг ву бохург дуй. Наношна бохуш и цхьа хӀума дац. Но хӀинца шуна иза юха дуьйцу вай, хӀинца шуна хьагуш дерг хӀара маьждиг ду, с правой стороны дерг. ХӀара аьтту агӀо дерг. ХӀара маьждиг ду, юккъе некъа тӀе дӀахӀиттина, некъ дӀакъовлуш, иштта движение йоккхуш, ажиотаж создать еш, ну, поперёк хӀоттийна машинаш ю. Юха и шадолу адама Котар-Юьртара ду аьлла ца хета суна, Котар-Юьртара балахь а гӀаскхашна тӀе болх беш берш бу, хӀунда аьлча и шаьш баххьала, жоп де баххьала кхин къонахий хаабелла бац цу Кадыровн гӀаскхашна тӀе болх беш берш. Ша цхьаммо хьа а веана, жоп де а кхидерг дан. Цундела иштта царех берш бу аьлла хета суна. ХӀинца жима видео гойту шуна. Цу маьждиг чохь дерг, шадерг гойтур дац ас, сайна хилла йолу вас, юха а сайна и ца хилийта, оцу видео хьоьжуш а цара юьйцуш йолу харцо, тӀаккха и харцо юьйцуш берш мила ву, репутаци бохуш долу хӀума ма дуй кхузахь главныйнаг. И репутацига а вуьйцур ву ас. ХӀинца хӀара кегий нах хьан хетарехь, хьан шаберш бацахь, Котар-Юьртара болчух тера дац, я Котар-Юьртара балахь а, буьйсанна иштта хьагулбина балийна нах бу-кх уьш, дац, Абубакари, церан гергара нах бу аьлла ца хета суна уьш. Баттахь верг жима а. Так, хӀара накъост, бакъдерг дийцича, суна иза билггал дика ца вевза суна хӀара, окху сийхьа лаьтташ верг хӀара ву, Мандера Ӏалха бохуш. Иц ша дерг а кхузийта шуна. Так, уьш вистхуьлуьйтуш, Мандера Ӏалха вистхуьлуьйтур ву ас. Ой, тӀаьхьенаш ю шуна юха, ю. Хьажал, хьажал. Хезий шуна, иштта хьа а вирзина, лар тӀе хийтий шуна бохуш. Лар тӀехьа суна а лелош дерг ца хета. Ахьа и хьо санна болчара лелош дерг. Цу чохь мел лаьттачарна, цу чохь азнаш хазаре терра дуй, хийтий, ца хийтий, да, распятие ву бохуш. Голосаш хезаш ма дац хьуна, дац-и? Цундела царна а ца хета хьуна. Хьуна хьайна а хьо лар тӀехь валахь ца хета, амма бакъдерг дийцича, тахана гӀаьскхиш тикеш тӀе а хиъна, нохчийн къоман оскорбленеш, униженеш ян гӀерташ ду шу. Аша еш ерг оскорбление яц. Цу Абу-Бакаре кхечаьрга а аьлла со. Цхьа грамм шайна вас ма хилийта, цхьа грамм шек дӀа а ма до. Цхьа грамм, это наоборот, как приключение воспринимать де аша. Наоборот, шун история, шу и дош ала дахьарна, шу сий айлур ду шуна, шу доьзалли, шу тайпани, шу фамилни, Дала мукъалахь. Цу хене вай довлахь, ца довлахь, бойлачарна гур ду и, цу хене бойлачарна. Давайте дальше. Хьая, мел харцо ю цо юьйцург. Мел харцо ю цо юьйцург. Массаьрга а бохуш, къамел деш, он абсолютно, стопроцентно харцо тӀекхуьуш ву кхин маьждиг чу а хӀоьттина. Мерзавец и, подонок и би, кхин хуьлийла дац, иштта къамел деш волу саг. Явно харцо юьйцуш. Маьждиг чохь. Голосаш шуна ма хеза дукха дац цу чохь. Дела вазлур аьлла, цхьа шиъ ву хезаш верг, цхьа шиъ ву, всё, кхин хезаш саг а вац. Хеттан яа. Ой, тӀаьхьенаш ю шуна юха, ю. ХӀара саг, хӀинца ас вуьйцур ву шуна, Котар-Юьртара ву хӀара саг. ХӀара Мандера Ӏалха бохуш ву. ХӀинца дуьйцуш, нийса дала дац а ма-дарра дийца деза. Например, аьлча, ненаца цхьаьна дов долий, нанна дуьхьал хӀуттий цхьа жима саг, я бер долуш шайна. Со дукха бер долуш хезна ду-кх суна. Олург Мандера Ӏалха санна, я Манди санна, Манди бохуш вара тхеран да. Иза, Дала гечдойла цунна, иза иштта вуьйцура шен ненаца вон вара бохуш. ХӀара Мандера Ӏалха а вара вуьйцуш, хӀара Мандера Ӏалха суна сайна а тӀехӀоьттина ву. Дуьхьал хьо вистхилча, кхин хӀума аьлча, э, Делан дуьхьа, Мандера Ӏалхас дан томехь дара и бохуш. ХӀинца окху сага хӀун дуьйцу ладогӀалаш? ХӀара саг маьждиг чуьра Ӏуранаш дихкина ву шуна, маьждиг чуьра неӀарш шена схьа а кхоьхьуш, шен гӀуллакхана дӀахӀиттина ву шуна. ХӀара саг Котар-Юьртара маьждиг чуьрниг даддой хьал думми, духовное управление мусульман гӀалахь йолу, цига дӀададдеш, мотт дӀакхоьхьуш лелаш саг а ву шуна. ХӀинца ладугӀур вай. Окху саг хӀоттийна хила мегаш а ю, и спектакль ду, и выслужиться дан, я вукхара телефон туьйхина выслужиться де аьлла. Так, ладугӀур вай. Юьртахь, хӀо махкахь, бӀенна герга йолуш, 63 зиярт ду шуна, бӀенна герга долуш. Церан нах нахаца лелаш хилла те? Шу адамаш дан а дуй шу? Хьажал, мел харцо ю цо юьйцург. Цу Абу-Бакарса ца боху хьал хилла ши, устаз ши, зиярт ши, и шадерг цо дуьйцина дац. Цо таханлера де дара хьахдинарг. Иза для внутреннего пользования, личной переписки, личном общении. Мила вац шух гергара сагний, доттагӀчунний, кхечунний уллера ала ца дезачун хӀума ца ала ас. Дац, дӀаваккха иза аьлла, кхин хӀума ца ала. Для внутреннего пользования яра йинарг. ХӀинца окхо ша дерг а кега а дина, вовшах а тоьхна бехке беш ву. Харцо ю цу наха юьйцуш ерг. Цу Мандера Ӏалхас цо ца йийцча, цу юьртахь кхин йийццал оццал харц саг вер а варий теша, иштта харцо ю цу сага юьйцуш ерг. Ас дийца хӀун дийцинарш? Мел хилла шу, оьзда хилла шу, хӀун дина хилла шу? ХӀокху чохь долуш долчу халкъана хӀун ала доккху шу? ХӀоранний нана йогӀучохь, хӀоранний йиша йогӀучохь. Хьо, нано йижарийша тӀетоттуш ву и. Мел харц ву и, мел чӀогӀа харц ву и. ХӀун дийцина аша? Шу мича кхача гӀиртина? ХӀун тадина аша? ХӀара хьажа хьала хилла-кх. ХӀара цунна вайзуш ца хилла. ТӀо, лай тӀехь хӀума дац кхара дийцина. Адамаш дуьйцу хӀума дац. Ша волча дуьйцу хӀума дац кхин. ХӀара къамел деш верг, суна хьахийтарехь вуйш ву, Мадагов Адам бохуш ву, хӀара къамел деш верг. ХӀара гӀаьсчан тӀе болх беш ву. Россия, ну, Москва ю хӀара гӀалахь, хьалха цхьана хенахь. Вара-кх хӀинца а хиг хир ву-кх хӀара. Окхунна новкъа деана. Мича кхача гӀерташ шу, къа дац оцу нехан а, хӀокху нехан а къа дац. Бакъду, хӀокху наха шайн лаамехь дерг эр ду, хӀораммо шен-шен мнение. Сан нана нахаца лелла. ХӀинца, кхуьнан нанас ала хӀума дац, бакъдерг дийцича, кхуьнан нана чӀогӀа дика а юьйцура, но хӀара кӀант дика ца вуьйцура-кх, нана-м дика юьйцура, хӀара хӀинца окхо до къамел, ладугӀийша. Ламаз а долуш, марха а долуш, гӀиллакх а долуш, ийман а долуш, бусалба динехь а йолуш, бусалба саг зехна а йолуш, бакъ дуьнен дӀаяхана ю. Яхь йолуш. ХӀара саг шен нана тӀехула догӀа а тухий, ара а волий, дӀа а воьдий, шен нана чуьра ара ца йолуьйтуш. Оцу нанас, наӀалт кхайкхадеш шен кӀантана, ша цу чохь йитина, уже йоккха саг йолуш хенахь. Иштта лелла саг ву хӀара. ХӀинца кхул хьалха ас дийцинарг а окху сагах лаьцна ду. Всё, хӀара саг ас дӀавовзуьйту шуна, хӀара ву хӀара организовать динарг хьан гарехь, суна биргал ца хаьа. Соьгахь цхьа а информаци яц шуна, соьга цӀера цхьаммо телефон ца тоьхна шуна. Ас чисто сайна хьола ду, со цу юьртара волу дела, Котар юьртара волу дела, сайна цхьацца нах бойза дела, да, са хьаьжжа, видео ю, дӀалуьйш, хьийжа а бохуш ду шуна ас. Соьга я, цхьа а да соьца связи вала вац шуна. И хӀума дийца, и хӀума къаста, дӀасакхуьйсуш ю видеогара бен. Сразу дӀабохуш ерг, не, нах юха а хьийза ма бийлаш. Так, хӀинца кху цхьа момент гойту шуна. Вай а хӀинца и, наггахьа чӀогӀа чуьра довлу-кх вай, вайн массарна а хӀинца, ницкъ бийр бу олий, иштта чуьра бовлу-кх вай, короче говоря, доцца аьлча, тӀехбовлий. ХӀара ваша ву Абу-Бакари, цо иштта цхьа къамел до. Кхин а хойту и цунна, бакъдерг дийцича, билла бехк бац сан цхьаннена а, ца окху нахана сан абсолютно. Ну, цо олу-кх, окху, Абу-Бакари вашас олу-кх, ша вуьйр ву хьо, со чу валла а. ТӀаккха зал чуьра хьан мохь бетта, хьо чу вуллур вац суна. Кадыровчий гӀаскхашна тӀе болх беш берш буй, наной дика ца лелларш, нанош шайн кхиъбан ма-беззара доьзал ца кхиабина берш буй. Церан хӀун проблема ю? Шаьш-м нах байъина цара. Шаьш цӀийх буьзна бу уьш, цӀийм тирет нечо юхабовла меттиг бац церан. Церан цхьа проблема ю, кхин дӀа нах байа нах бац церан. Шаьш уьш байа ца баьхьа уьш, иштта а шаьш динарг а цунах сагатдеш Ӏаш ма бу уьш. Кхин даьлча нах байа нах беза царна. Цундела хӀинца ладугӀуьйту ас шуьга, просто цо олу цхьа хӀума хир дац, муха хир дац? Россиянаш ду бохуш дац шу? Шайн ден дукъана тӀеетта и Россия шу аьнна детта. Шун, Россия закон ца гойтуш, хӀума хир дац боху, муьлш ду шу, маьждиг чохь къамел деш. ХӀун дина цо Абу-Бакарс? Беран, бер дийна цо, зуда йийна цо, я цхьа эхь долу хӀума дина цо, хӀун дина цо? А? Цхьа а дина хӀума доцуш, вен догӀу бохуш къамел деш. Ваша ву, хӀума хир дац цунна Ӏедало, пурам луш ву и. Мила ву хаьа лаьара суна, кхаьллан, чӀогӀа интересная беседа хир яра сан цуьнца. Так, ладугӀур вай. Хезарий шуна, хьо чу вуллур вац цунна цхьаммо бо. Так, дальше цхьа момент а гайта лаьа суна, чӀогӀа показательный момент яра. Юха и видео яьккхинчунна вешин кӀант ву вистхуьлуш. ТӀаккха дӀавахана, видео яьккхина Европе хьавеана. Цунна дов ма ца хилла, хӀинца цуьнгара араяьлла хиллачух тера ду-кх и, цуьнан телефон тӀе снимать дина йолу видео. Ца хууш нисло-кх и хӀума, вай лар ца ло, хьажа окхо яьккхинарг, хьажа окхо динарг олий шайн группи чу кхусса, дӀа а, са а кхусса, тӀаккха иштта видео эфире йолу, хӀунда аьлча массарна хууш ма дуй вайна тӀехь беш болу ницкъ кхидӀа дика. Так, хӀинца ас дӀаваханчун вешин кӀанто къамел деш, иза гойту шуна. Снимать динчун вешин кӀанто къинтӀердовлар доьху, махкахошка доьху, тӀаккха юьртахошка доьху. Хезарий шуна? Юха гойту шуна. КъинтӀердовлар доьху бохуш къамел деш лаьтташ вара, корта отта а бе боху кхуьнга. Шуна дика хеза а, ца хеза а. Со заграницехь волу снимать динчун вешин кӀанто къинтӀердовлар доьху, махкахошка доьху, тӀаккха юьртахошка доьху, валлахӀи-биллахӀи, хӀара хӀума, хӀара кхуза. Корта отта а бе боху цо цуьнга, корта отта а бе, вист ма хила. Юха гойту шуна. Просто шуна хаийта. Снимать динчун вешин кӀанто къинтӀердовлар доьху, махкахошка доьху, тӀаккха юьртахошка доьху. Корта отта а бай дийца олий, корта отта а бой цуьнга. Иза бохург, иза сен гойтуш ду, иза шуна хаийта, на каком уровне йолу страх дуй, къамел деш хенахь, вешин кӀант бен ма вац, и гӀалат даьлларг вац. Россин законца догӀуш хилча, цу гӀалат, цу законца догӀург де. Россин закон шаьш представлять деш ду. Дац, шу закон российский, цхьа российским закон дац, шу даже и бандитский российский закон представлять деш дац. Шу бандиташ ду, шу даже гӀаьскхи ца беза шуна. Шу гӀаьскхашна дохкаделларш ду, шу гӀаьскхи ца беза шуна. Баша йиш яц. Цара шайна юкъахь предатель ву. Шайна юкъе предатель ву цара. Цундела иштта хӀума ду. Вуьшта цхьа законца, цхьа хӀума догӀуш доцуш долу хӀума ду цара динарг. Иштта хӀара сайн новкъа деана хӀинца, хьежа цу видео, иштта спонтанно дӀаязъеш видео ю хӀара. Окху Абубакариги, цуьнца хилла волу накъостиги аьлла луур дара суна, нагахь санна шу цу махкара даьгӀна я цу махкара арадовла, дӀадаха шайн решение принять дина, шайн дагадагӀа, Дала мукъалахь, кхуза аша шу соьца связи дойлчахьана, со канал тӀехь яздина, YouTube сан канал тӀехь яздина, я соьга личка чу яздина, e-mail тӀе яздина, аша соьга язйичахьана, Дала мукъалахь, шуна арадовлуш а, цигара хьан арадовла, кхуза хьадаьккхича позитив яла, массо а агӀо, полностью шу гӀуллакх тӀехьалла даллалц. Со шун накъост хир ву шуна, ас накъосталла дийр ду шуна. Шайн оьшуш хуьлий, хьан связи довла, вай далуш дерг вай дийр ду шуна Дала мукъалахь. Дала собар, ницкъ а лойла цӀа Ӏаш болу нахана, шайн дагара ма хаийта, и ма хаийта бохуш дийца а дуьйцура, дагара хаийта гӀерташ аьлла а дац, тӀаккха я шу цхьа политический цхьа взглядаш йолуш, я цхьа шу противникаш долуш аьлла доций а суна хаьа, я цхьаннен гӀо болх хилийта, я цхьа саг унизить ван, я цхьаннен наной оскорбить бан аьлла доций, иза а суна хаьа. Иза массарна а хаьа шуна, нохчийн къоман хаьа шуна. 100% нохчийн къоман хууш ду шуна, шу цхьа а бехк боций, шуьга юьйцуш ерг харцо юй. Цундела шайна хилла йолу вас санна, жимма успокоиться дай, хала ма хета. Вас хуьлий хаьа суна, новкъа догӀий хаьа, тӀаккха иштта зама ю шуна хӀара, Дала мукъалахь, зама иштта лаьттар яц. Дала диканиг дойла кхунах, Дала аьтту а бойла массо а бусалбашна а, массо а нохчийн гражданашна а. Мегар ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.